Харебаты Зельдик у мӕнӕн мӕ мады фсымӕры лӕппу, стӕм хуыцъиӕгтӕ. Мӕ мадӕн йе фсымӕртӕ уыдысты ртӕ, мӕ сын хотӕ дӕр ӕртӕ. Мӕ сын фыццаг сывӕллон ӕртӕ фсымӕрӕн уыдис Зельдик. Мӕ сӕмӕн дӕр иууылдӕр фыццаг сывӕллон кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ алчидӕр ууыл тынгдӕр ед кодта, цин кодта. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, куы схъомыл и, уӕд росыди хохӕм, мӕ иууылдӕр нӕхъӕн хуыцъе диссагӕн хостой. Ахуыр дӕр дзӕбӕх кодта, стӕ сазыл куы сыххӕст и, уӕд морской флот мосыди службӕ кӕнынмӕ. Мӕджы фӕси 40 азы. Мӕ 40 азы уым фӕси, мӕ куы рсыди, уӕд институт куы фӕси, уӕд райдыдта кусын дзӕбӕх бӕрнон бынӕтты, райком инструкторӕй куыста, стӕй ронойы хистӕр уыди. Мӕ йӕ хорздзинӕдтӕ абон дӕр районы кусджытӕ дзурын байдайынц. Уый мӕнӕ мызд куы нӕ фыстой, уӕд уымӕн йӕ кусджытӕ иу дӕр йӕ куыст нӕ ныууагъта, иу скъола дӕр нӕ сыхгӕдтой Зелдикы фсармӕй. Мызд нӕдӕр истой афтӕмӕй. Мӕ мӕ фӕнды Зелдикы тыххӕй хӕуи зӕгъын, ме йӕ хорздзинад уыди ноджы хӕуымӕй. Мӕ уый Карибский кризис куы уыди 62 годы, уӕд Зелдик подводный лодкӕйы уыди мӕ дыууӕ мӕй фӕси подводный лодкӕйы гъӕлмӕ кастысты доны бын, тынг ӕвзӕр положение уыди Америкӕимӕ, хъуамӕ схӕцыдаиккой. Цалынмӕ Кеннедимӕ Хрущев ныхас кодтой, уӕдмӕ уыдон уым ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕ хӕусы ран фесты дыууӕ мӕймӕ. Куы рцыди, уӕд ничи дӕр ӕй зыдта, что уым службӕ кодта, мӕ ахӕм уавӕрты уыди. Фӕлӕ мӕ мады фсымӕр генерал кӕсы уыди, уый йе йӕхуыдтӕг генерал уыдис мӕ зыдта хъуыддӕгтӕ. Мӕ иуӕй тынг хӕуи тыххӕй уӕлдай уарзт кодта. Уый никуы раппӕлыди, йӕхи афтӕ никуы загъта, зӕгъгӕ, ӕз хӕуымыдтӕн кӕнӕ нӕуи дӕр, чи зоны, секретный уыдис мӕ нӕ уыди бар. Цалынмӕ мардис мӕ, цалынмӕ мӕнӕ фӕстаг хатт Россияйы райдыдтой ацы хъуыддӕгтӕ райхӕлдтой, уӕд мӕ ничи дӕр зыдта, Зелдик дӕр хӕусы ран уыди. Ноджы ма уыди иу ахӕм тынг, тынг хорз характер. Нӕхъӕн хуыцъейы устытӕ, зӕрӕдтӕ, сӕ сывӕллӕттӕ-иу кӕмӕн зӕвӕджы кӕмӕн чъребайы, ма-иу Зелдик зӕры куы басыди куыстӕй, уӕд-иу дискӕй мӕгуырӕй афтӕ бадгӕ куы федта уынге, уӕд-иу хӕдзармӕ цыд, мӕ-иу хъуамӕ хӕринаг нӕмӕнгӕй рахастаид. Мӕ мад медсестра куыста, мӕ-иу сау уынгӕджы фӕкодта мӕ мады. Хостӕ сын ӕрбахастай зӕрӕдтӕн. Мӕ-иу сын зӕрӕдтӕн хостӕ уардта. Зелдикӕн ис дыууӕ сывӕллоны херин ӕмӕ дыууӕтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи хуызӕн дзӕбӕх сты, зӕрдиаг уыдон дӕр тӕригъӕдгӕнаг, ӕххуыс кӕнын цыфӕнды хъуыддагӕй дӕр сӕм бахатай, алцыдӕр дын сараздзысты. Хӕдзары йе махӕй фылдӕр никӕмӕ уыди, сӕхицӕй махмӕ фылдӕр уыди. Мӕ мад ӕй уарзта тынг. Мӕ хӕдзары-иу нӕм арӕх уыдис, мӕ-иу афтӕ ацы Карибский хъуыддӕгтӕ куы дзырдтой исчи фынгыл, рымысыдысты-иу, уӕд-иу йӕ сӕр руагъта, фӕлӕ никуы йӕ загъта. Никуы йӕ загъта, ӕрмӕст ӕй зыдта мӕ мады фсымӕр Хӕусы генерал, уый йӕ зыдта, фӕлӕ уый дӕр ну нӕ сын уыди, ӕвӕццӕгӕн нӕ дӕр бар. Мах ерын зонут куыд, ховӕй афтӕ лӕг нозгӕ дӕр акӕны, кӕнӕ йын хорз ӕмбӕлттӕ вӕййы, никуы срӕдыд. Уыцы хъуыддаг уый никуы никӕмӕн разырдта. Девяностые годы дӕр зонгной хузӕгъын, иуылдӕр ацыдысты, алыгъдысты, фӕлӕ уый афтӕ хуыцъе баззади йӕ куысты, кусгӕ баззади ӕмӕ тынг иу маст кодта, тынг. Уый йын уыди тынг Ирыстоны хъуыддӕгтӕ, уымӕн тыхджын зын уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр не суагъта йӕ куыстмӕ, нӕ ацыдис, куыд иуӕй-иутӕ ацыдысты, фӕстӕмӕ рыздӕхтысты, афтӕ. Фӕлӕ уый уӕддӕр хуыцъе афтӕ баззадис мӕ. Тынг лӕггад кодта адӕмӕн, тынг. Хорз лӕппу уыди, хорз. Йӕ ном куы амарди, Уӕд мӕнӕ президент та ӕндӕрӕй, уӕд тынг сӕвӕнтӕйттӕ алчи нӕ уӕндыдис ӕндӕр. Фӕлӕ уыйбӕрц адӕм уыдис, сӕ хизӕнтӕ дӕр нал уыди. Уыйбӕрц адӕм ӕм ӕрцыдысты. Кӕмдӕриддӕр куыста, Кировы цъус ахуыргӕнӕгӕй акуыста, стӕй военкомат акуыста, стӕй райком акуыста, стӕй РОНО-йы куыста. Ма кӕмдӕриддӕр куыста йӕ ном ын ӕвӕццӕгӕн алы хатт дӕр ссарын. Херын нӕм РОНО-йы военбайдай ахӕм ныхас ма фысгӕ Леонид кодта. Ма Леонид Даниловичы хуызӕн дам махмӕ никуы уыди кусӕгмӕ. Канд кусгӕ нӕ, фӕлӕ адӕймагдзинадӕн хиндӕр хъуыды кӕнын. Двухтысячный шестой годы. Раджы амарди. Мӕнӕ восьмой годы хъуыддӕгтӕ нӕ рыййӕфта мӕ иу ус хъуыддӕгтыл куыд тыхджын тыхсти, куыд тыхджын ӕй фӕндыди Ирыстоны хабӕрттӕ размӕ сӕуой хорз уой. Мӕ нӕ рыййӕфта. Мӕ мады фсымӕр та уыд Халребаты Зелимхан Арсены лӕппу. Мӕ уыди генерал, фсадӕй отставкӕ ацыди генерал-майор уыди, афтӕмӕй ерын Хуыцъейы скъола скодтой йӕ номыл. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Зелдик дӕр уый хуызӕн сӕ фыды фырт афтӕ уыди. Ӕртӕ фсымӕр дӕр хӕсты уыдысты Зелдикӕн йӕ фыд мӕ йӕ дыууӕ фыды фсымӕры. Мӕ Зелдикӕн йӕ фыды ветерантӕ иу куы уыди, мӕ сӕ куы хуыдтой, уӕд йӕ цины нӕмыг баззад, афтӕмӕ ӕрсыди. Мӕ уый уырдӕм дӕр ӕфсӕрмы кодтой, ӕндон басума, дам, дӕхицӕй пълофтӕ-йедгонд лӕг уыди уый дӕр. Фӕласы генерал куы ӕрсыди, уӕд-иу ыл ӕнӕхъӕн дуне районы уӕд генерал, фыццаг генерал уый уыдис мӕ-иу ыл ӕртымбыл сты, хастой-иу ӕм лӕппутӕ, иу сбадтысты. Мӕджы диссаг уый уыдис, хистӕр кар чи уыдысты, уыдонимӕ-иу фынгы бадти ирон ӕгъдӕуттӕ тынг уарзта. Сыкъа йеддӕмӕ нуӕзт ницӕмӕй банызта, рюмкъатӕ нӕ кодта. Мӕ-иу диссаг хауи уыдис, мӕ уыдон сахъхъӕнтимӕ зелдик дӕр уыди. Мӕ-иу ыл мах дис кодтам, уымӕ, дам, уымӕ афтӕ куыд тынгӕй нымадтой Зелдикы дӕр ма. Ӕвӕццӕгӕн, фыдыфсымӕрмӕ кастис ма, уый дӕр уымӕ гӕсгӕ ноджы ахӕм рӕвдз уыди. Фронты фашисты онг хӕст куы райдыдта, уымӕй суанг хӕсты фӕстӕ стӕй Батум арвыстой мӕ Батумы службӕ кодта мӕ отставкӕйы Батумӕй ацыди. Мӕн сте Тбилисы квартирӕ радтой хицауад, мӕн Хуыцъетӕ сарӕзтой хӕдзар. Салдаттӕ йӕ сӕхуыдтӕг сарӕзтой. Ерын уыцы хӕдзары сӕры Зелдик бинонтӕ уыдон уым сӕрынч. Афтӕ бафӕндыди Зелдикӕн йӕ фыдыфсымӕртӕ чи уыдысты, йӕ мады, йӕ фыды хотӕ Иумӕ бафӕнд кодтой мӕ загътой, Хасы хӕдзары, дам, хъуамӕ Зелдик ссара. Мӕнӕ ныууагътой. Уый иу дзырдта кӕддӕрты, хӕсты хабӕрттӕ иу дзырдта, хӕсты, ну, куыд ацыдысты, ахӕм хабарыл ӕрцыдис. Ӕмӕ сӕрӕнбонты мах ын нӕ зыдтам, мӕ мадыфсымӕрӕн сывӕллон нӕ уыди. Сомихаг ус ын уыди, мӕнӕй нӕ зыдтам, что йын чызги. Хӕсты йын радисткӕ уыдис, мӕ йын уымӕй Мӕ рарвыста Москвамӕ, Ашумӕ, дам, стӕй фембӕлдыстӕм. Мӕ хай дӕр бахаудта, мӕ мады фсымӕр бамбиошкъайы бахаудтой, мӕ амардысты, мӕ мӕ мады фсымӕр фӕсӕф ис, мӕ госпиталӕй йӕ сте рафыстой, мӕ куы рафыстой, уӕд ӕрцыди базонун, ома Шерен райгуырди. Мӕ куы ссыди радисткӕ, уӕд ӕй фарста, цы дам-иу сӕвӕрон, куы дам мын райгуырат чызг кӕнӕ лӕппу. Мӕ йын загъта, мӕ хотӕй, дам, Наташӕ фылдӕр кӕстӕр, дам, у мӕ мад. Мӕ йыл Наташа сӕвӕрдта. Мӕ куы рцыди, уӕд Шевенгы сарди ус хӕдзармӕ бацыди, мӕ йын уыдон афтӕ хӕсты, дам, амарди, нал, дам, ӕрцыд. Михай дӕр нал агуырдта, кӕрӕдзи нал агуырдтой. Мӕ сте фембӕлдысты. Море мосыдысты хуыцъиӕгтӕ Хариботӕй. Мӕ та йӕ чызгимӕ рцыди, скъола фӕцис, институтмӕ бацыди Москвайы, мӕ уырыссаг ӕрцыдис мӕ. Йӕ мадон кӕсын чызгмӕ мӕ усимӕ иумӕ-иу нӕ уыдысты. Мӕ бафарстой, хай, дам, ирон чызгы хуызӕн, дам, дын у. Мӕ, дам, мын ирон лӕгӕй у. Амарди, дам, хӕсты. Мӕ, дам, чи уыди ирон лӕг, дам, чи уыди, мӕ, дам, Харебов. Мӕйнодонов та шитадом журышай куыдтам амарди, уӕртӕ дам Батумы служба кӕны. Мӕ хауырдыги адрес ын радтой, мӕ рсыди. Мӕ мӕ мады хотӕ, мӕ мады фсымӕртӕ куы базыдтой, уӕд нӕ зонын диссӕгтӕ уыди. Батумӕ фембӕлдысты йӕ фыдимӕ. Стӕй Хуыцъемӕ рсыди, ер Москвайы сӕры. Чызгӕн ис лӕппуйы нимӕ хӕвимӕ. Мады фсымӕр дӕр афтӕ нӕ уыди. Тынг ӕппӕлойгонд нӕ уыдис, ма-иу нӕ зыдта, фӕлӕ нӕ бӕрӕг нӕ уыдис. Уӕд маршалтӕ едын специально им балӕвар кодтой, куы ссыди фсадӕй, уӕд хӕстӕй куы рцыди, уӕд ын наградной тынг бирӕ ордентӕ, медалтӕ. Фӕлӕ ма йын балӕвар кодта гъеуӕд маршал Малиновский уыди, по-моему, ма йын Малиновский лӕвар уыди кард. Сыгъзӕрин кард ӕм уыди, гыцъыл кард ӕм уыдис, мӕ-иу мӕ мадӕн-иу сӕ куы-иу Тбилисӕй ӕрбасӕумӕ куы хъавыди, уӕд-иу ын мах йӕ хӕдзар рафснайдтам мӕ мадимӕ мӕ-иу Куы ӕрбацыди, уӕд-иу нын уыдон ӕвдыста, хай та мын уыдон балӕвар кодтой. Афтӕ лӕг уыди, фӕлӕ хӕсты кой никуы кодта. Ну, хӕссыди, хӕссыди, стӕй фӕсӕфи, стӕй фӕстӕмӕ ӕфсады баззади. Мӕ фыдырдыгӕй дӕр ӕхсӕз ӕфсымӕр уыдысты, мӕ иу дӕр хӕсты уыдысты. Иууылдӕр ма сын ен девятимӕ иу уыди ахӕм едмӕ. Иу девятимӕ алы аз дӕр мӕ фыды фыд, мӕ фыды мад хъуамӕ гал аргӕвстаиккой, мӕ куывд скодтаиккой. Ӕхсӕз дӕр ацыдысты, мӕ удгас ӕрцыдысты, ӕрмӕст мӕ фыдӕн йӕ къах, йӕ къух сӕфыди. Афтӕ мӕ ӕрцыд. Мӕнӕн сты ӕви журӕг, мӕ зерын абон, абоны боны ӕз зӕгъын афтӕ мӕ раст у, ирон ӕмбисӕндтӕ раст сты. Фыды фырттӕм мӕрдтӕм нӕ сӕуы. Херын ӕз дӕр архайын хӕуыл, цӕмӕй Ирыстон хуыздӕр уа, цӕмӕй Ирыстон дзӕбӕхдӕр уа, кӕрӕдзи ӕмбарӕм ма не мбарӕм иуӕй-иу хатт ма мӕ фӕнды, цӕмӕй Уырысы иуылдӕр хӕумӕ-иу ӕппӕлыдтӕн. Мах ирӕттӕ афтӕстӕм, мах кӕрӕдзи мбарӕм, мах кӕмфӕнды дӕр уӕм, уым уырысы куы сардыстӕм, уӕд-иу нӕм ирӕттӕ ӕрбацыдысты. Никуы дӕр сӕ федтон, никуы дӕр сӕ зыдтон. Фӕлӕ-иу ӕз афтӕ архайдтон, цӕмӕй-иу нӕхирдыгон кӕрзынтӕ-иу сын скодтон, нӕхирдыгон хӕринӕгтӕ. Ма-иу цин кодтам, ма-иу ныл сыхӕгтӕ, уырыссӕгтӕ-иу мын афтӕ Мохтом офтӕ никуы федтам, ендом сымох никуыдӕм ӕй федта, ӕрбацыди дӕм ӕмӕ дӕм иу къуыри сорди. Гӕбӕратӕй нӕм иу хатт иу лӕппу къуырийӕ фылдӕр фӕсорди. Никуыдӕр ӕй федтон ам Ирыстоны. Ӕрцыди мӕ загъта, зӕрдӕм ирон дӕн. Мӕ махмӕ уыди, балхӕдтам ын цыдӕриддӕр йӕ пысултӕ цыдӕр афтӕ уыдысты. Ма ин балхӕдтам пысулӕ, ӕндӕрӕй ма йӕ дардтам, ма сте афтӕ мадам ӕндӕр асбест ӕй хонынц, город Асбест Екатеринбургӕй цъус дарддӕр у. Ма хӕум, дам, мын цыдӕр ирони, ма, дам, уый гӕбӕратӕй, ма, дам, уыдон дӕр фенон, ма сте уырдӕм ссыд. Афтӕ зонут куыд ирон адӕймагӕн ӕз афтӕ хӕлдӕн ма дӕн, уый хуызӕн хиуӕттӕ ма, уый хуызӕн зонгӕтӕ ма уый хуызӕн адӕмтимӕ куы кусай, уӕд адӕймаг архайы йӕ сывӕллӕттӕ дӕр, цӕмӕй ййафой адӕмы, йӕ учениктӕ дӕр цӕмӕй хуыздӕр уой, нымад уой, ауыл архайӕм иуылдӕр. Фӕсивӕдӕй мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, иуӕй-иу хатт стихтӕ дӕр афыссын ӕрмӕст уырыссагау. Мӕ даже фӕсивӕдыл ныффыстон. Нӕ уарзын мӕ иронау сӕ зӕгъджынӕн иронау стих уырыссагау, фӕлӕ иронау мӕ хъуыды зӕгъджын. Афтӕ нӕ уарзын мӕ суры куы журын байдайын, чала еры ныккӕдтӕ, дам, уый мын тынг хъыг вӕййы. Мӕ скодтой еры ныккӕдтӕ. Алы хатт дӕр нӕ нын фенын кодтой, куыд тыхджын уарзынц сӕ Ирыстоны. Уӕдӕ ма куыд уыди, нӕ сӕм хӕсӕнгарз уыди, нӕ сӕм иу уыди, афтӕмӕй слӕууыдысты, цалынмӕ нын уырыс баххуыс кодтой, уӕдмӕ хӕссыдысты мӕ хъахъхъӕдтой сӕ мӕдты мӕ сӕ хоты, сӕ ӕфсымӕрты. Фӕлӕ Джихерин кӕсырон дӕр иу исы. Ма взӕр у, уымӕй афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕхъӕн ирон фӕсивӕд нӕ баззынч, уый зӕгъӕн нӕй. Ӕз мӕнӕ скъолайы дӕр учениктӕ мын бирӕ уыди, уырысы дӕр. Ма-иу сын афтӕ зыдтон, фыццаджы дӕр ахуыры размӕ хъуамӕ уай адӕймаг. Хӕуиу сын зырдтон, мӕ иуӕй ӕз базыдтон, что уыдис мӕм ахӕмтӕ ма иу уырыссӕгтӕй дӕр. Ахӕмтӕ ма мыд махуыр нӕ кодтой, фӕлӕ куы фесты скъола, уӕд иу иу хатт милицӕйы куыста. Мӕ-иу мӕ куы федта, уӕд-иу нӕмӕнгӕй хъуамӕ ӕрбацыдаид мӕ уый ма кодтаид кӕдӕмфӕнды дӕр. Ӕз, дам, сымах фӕрсы скъола, иуӕндӕсӕм кълас фӕдӕн, ӕмӕ, дам, стӕй милицӕйы фӕдыл ацыдтӕн. Ӕмӕ, дам, кусын, мӕ, дам, мӕ бон уыди, мӕ, дам, ӕй ныууагътаин, фӕлӕ, дам,-иу мын сымах зыдтат афтӕ, ахуыр дӕр хорз у, фӕлӕ ма ахуыримӕ хъуамӕ адӕймаг дӕр уай. Мӕ ӕз иу дӕр зӕгъын байдайын, ахуыргӕнӕг канд хъуамӕ йӕ предмет ма амона, фӕлӕ сывӕллӕттӕн фыццаг уал имӕ хъуамӕ дӕ хъуыддаг уарзай. Ахуыргӕнӕг сывӕллӕтты куы нӕ дӕ фӕнда хъомыл кӕнынмӕ сӕ уарзгӕ сӕ куы нӕ кӕной, уӕддӕр сӕ хъуамӕ уважат кӕнай. Мӕ фыццаг уыимӕ сын хъуамӕ уый бамбарын кӕнай, что ахуыры темӕ хъуамӕ лӕг дӕр уай, нӕ мӕ зонай дӕ мыггагы уарзай, дӕ бинонты уарзай, де мбӕлтты. Хӕуи, мӕ бирӕтӕ Ирыстоны адӕмӕй бирӕтӕ ис афтӕ мӕ мӕнӕ иуӕй-иу хатт афтӕ куы зӕгъын байдайын, уӕд мын тынг хъыг вӕййы. Дам, сау сӕфт, дам, фесты, ничи фесӕфти. Хуыцау нӕ бахизӕд, фӕлӕ ерын фыдбылыз та ныл куы рцӕуа, уӕд молодойтӕй фӕстийӕ ничи фӕлӕвджид. Ерын ахуыргӕнӕгӕй нӕ кусын, ӕз руной куыстон, ам куыстон, Къуайсай дӕр куыстон, фыццаг Къуайсай райдыдтон кусын, стӕй Ксуисы, Ксуисы ахуыргӕнӕгӕй куыстон, стӕй завучӕй куыстон, стӕй директорӕй куыстон, стӕй Уырысы иу ссӕдз азы бакуыстон, физикъатӕ дӕттон. Стӕй куы рцыдыстӕм, мӕнӕ мӕ фыд рынчын уыд, индӕрмӕ куы рцыдыстӕм, уӕд Жауруной райдыдтон кусын, мӕ ерын иу 8 азы руной кусын методистӕй. Мӕнӕ ерын афтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ куы нӕ балӕууӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн куы нӕ бамбарын кӕнӕм, мӕнӕ хасы низы ныхмӕ дӕр куы нӕ фӕлӕууӕм, уӕд мӕ уый фӕнды нӕ уыджени хорз. Кӕсут час адӕма нал ис нӕ, нӕ адӕмӕй саламарди. Мӕ мын хӕуи тынг зын у. Мӕ адӕмӕн мӕ фӕнды нӕниздзинад фыццаг, мӕнӕ херын хуызӕн низӕй тыхсын чи адӕм, мӕ нӕниздзинад алчидӕр йӕхи бахизӕт, алчидӕр цӕмӕй ма фӕрынчына. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи барӕм, мӕ кӕрӕдзи уарзӕм, Ирыстоны уарзӕм, мӕ кӕрӕдзи уарзӕм. Тост за Осетию. И сохам тост. Не умеет женщина тост произносить, да и не положено много говорит. Но все же я хочу сказать, пусть Осетия будет процветать.